Azul fell-awen, anṣuf yis-wen s aniwel n Sisi. Ass-a, wwiɣ-awen-d awtul ad t-ssewweɣ s uzemmur akked champignons. Isufar ad theggim, ad teḥwiǧem daki awtul, yiwen complet ad ssewweɣ. Kul yiwen amek ay yesseww, win yeksan nnefs neɣ akka. Awtul, nnefs, taqarest, jus, yiwet n tqarest. Daki yiwet n tejɣelt n dessert n ticcert-nni n kesber. I xedmeɣ, ad wen-serseɣ le lien-is ddaw-as, ad tt-tebda-d ticcert tajdiṭ, ad tt-nexdem. Daki teḥwaǧem lemleḥ, nnefs n tejɣelt n dessert curcuma, nnefs n gingembre, curcuma, yakk d ifelfel aberkan. Ad teḥwiǧem daɣen zzit uzemmur, cwiṭ n lmeɛdnus, yakk zɛiṭra. Tura ad d-bḍuɣ awtul-agi i wakken ad t-serseɣ di la marinade. Ad ddmeɣ, ad d-rwiɣ daki la marinade. Ad d-uqmeɣ daki lqareṣ. Ad d-uqmeɣ ticcert-agi. Ad d-uqmeɣ ticcert. Ad d-rnuɣ lemleḥ yakk les épices. Ad d-rnuɣ cwiṭ n lmeɛdnus. Wayeḍ ad t-ǧǧeɣ sufella, ad t-uqmeɣ. Ad d-sefruriɣ cwiṭ n zɛiṭra daki. Wayeḍ ad t-uqmeɣ deg useqqi. Ad s-d-rnuɣ daki zzit uzemmur. Akka, azal nnefs ufenjal-agi. Ur n-tqiseɣ s tjeɣlin, yiwet, snat, tlata, ṛebɛa tjeɣlin. Ad rwiɣ yakk wagi, lmexluḍ-agi. Ad d-bḍuɣ tura awtul-agi d imurṣuyen. Atan tura bḍiɣ-t-id. Ad t-greɣ yakk di la marinade-agi. Kul amurṣu ad t-dehneɣ deg-s akka. Mbeɛd ad t-ǧǧeɣ ssaɛa neɣ sin sswayeɛ. Umek ad d-uɣaleɣ ɣas ad t-ssewweɣ. Ad t-ǧǧeɣ yakk ad yecreb la marinade-agi. Lmexluḍ-agi la qaqer. Tura tɣummeɣ, ad t-ǧǧeɣ ad yecreb yerkul. Akka. Ma taddi ssaɛa d nnefs neɣ sin sswayeɛ, ad d-uɣaleɣ ɣur-wen. Atan tura nekkini ǧǧiɣ-t daki ssaɛa d nnefs. Ad wen-d-fkeɣ isufar ara teḥwiǧem nniḍen. Waki tura nruḥ ad t-qliɣ. Ad teḥwiǧem daki 150 gram n champignons. Ad teḥwiǧem daki 200 gram uzemmur, yiwet n tebṣelt, yiwet n tejɣelt n lfarina, yiwet n tejɣelt daɣen n wudi, tura neqli deg-s awtul-agi. Zɛiṭra, yiwet n tciṭa akka kan zɛiṭra, yakk tlata tferrawin n rrend. Atan tura ddmeɣ-d akaṣrun, ddmeɣ-d, ssefsiɣ tijɣelt-nni n wudi. Ad d-serseɣ daki imurṣuyen akka ad qlin. Ilaq ad ten-ǧǧeɣ ad qlin. Ad d-smireɣ daɣen ayen i d-yeggran deg wayagi. Ad ten-ǧǧeɣ ad qlin s leɛqel kan à petit feu. Sima ad gezmeɣ tibṣelt. Ad s-d-rnuɣ tura tibṣelt. Atan yeqli cwiṭ. Nsuqmeɣ zzeɛter, zzeɛṭra akked ṛṛend. Ad ǧǧeɣ daɣen lebṣel ad yeqli cwiṭ. Ad s-d-rnuɣ tijɛuṭ-nni n lfarina, iwakken ad ɣ-d-tas la sauce ẓẓayet. Ad s-d-rnuɣ champignon. Ad yeqli yid-s. Ad s-d-rnuɣ azemmur i ssardeɣ xemsa iberdan. Ur as-ttbeddileɣ aman armi s-iruḥ lektra-nni yakk n lemleḥ i yesɛa. Ad t-ǧǧeɣ tura ad yeqli akka. Mbeɛd ad s-d-uqmeɣ cwiṭ n waman. Atan tura uqmeɣ-as-d aman. Ad t-ɣummeɣ, ad t-ǧǧeɣ ad yeww. Atan tura yewwa uwtul-nni-inu, yewwa kullec. Atan la sauce teggra-d akka cwiṭ kan. Tura ad wen-tt-id-serseɣ di tqedduḥt ad twalim. Ssarameɣ ad tɛerḍem la recette-agi. Ɛla kulli ḥal, awtul mačči s anga i teddam yella, d awtul n tmurt wagi. Yettuzu di Alger, normalement, di Lezzayer, mais yettuzu partout. Mais la recette-agi ssarameɣ ad tɛerḍem parce que bninet mliḥ. Ça change un peu. Atan tura ssegriɣ ciṭṭaḥ n lmeɛdnus sufella akka. Ma teɛǧeb-iken la vidéo, serset-iyi les commentaires ddaw-as, abonnez à la chaîne n Sisi, s aniwel n Sisi. Partagez avec vos amis la vidéo. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. U ṣaḥa fṭurkum. Tanemmirt-nwen.